Tilkad darul akhiratu naj'aluha lil ladzina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada. Wal 'aqibatu lil muttaqin. Man jaa'a bil hasanati falahu khairum minha. Wa man jaa'a bis sayyi'ati fala yujzal ladzina 'amilus sayyi'ati illa ma kanu ya'malun. Tilkad darul akhiratu. Utawi mengkono-mengkono kang yaiku perumahan akhirat. Ail jannatu tegese swarga, termasuk misalnya swarga. Iku naj'alha. Iku gawe sapa ingsun ha ing darul akhirah. Swarga tak gawe kanggo lil ladzina kedhe wong akeh. Lil ladzina kedhe wong akeh la yuriduna kang ora ngarepno sapa alladzina. Ora ngarepno uluwan ing menang-menangan fil ardi ing dalam bumi. Uluwan ing menang-menangan fil ardi ing dalam bumi. Oma akhirat tak gawe kanggo wong sing zaman ing donya ora kepen menang-menangan fil ardi ing dalam bumi. Kumo luhur bil baghi kelan nglakoni kesesatan. Wala fasatan lan swarga ora tak gawe kanggo wong sing nglakoni kerusakan. Manane kerusakan iku diamali maasi, kelawan nglakoni pira-pira maksiat. Wal akibatu te akibat sing apik utawa akhiran sing apik, akibat akhiran sing apik. Ayo mahmud dadi akibat kang dipuji. Iku lil muttaqina kedhe wong sing takwa kabeh. Manane muttaqin wong sing wedi apa wedi iku bahwa ing kersane Allah. Carane wedi diamali taati kelawan nglakoni taat. Manti sapare wong ujak iku teko sapa man bil hasanati, manane teko sowan Allah bil hasanati lan kekabian. Falahu mongko berhak kediman, falahu mongko kediman khairun untuk sing luwih apik minha dibanding hasanah sing dilakoni. Wong sing lakoni apik kok apa apik sing luwih tinimbang kaapian sing wis dilakoni. Sawab untuk entuk ganjaran. Bisa bebiak lan sebab lakoni hasanah. Wa wa tisawab iku asyru amsalia, iku 10 lipatane hasanah. Jadi apik sitok untuk lipatan ganjaran 10. Utawa luwih akeh san saterusé. Tapi wa man tisapane wong jae kok sapa man bisa yati lan ngamal elek. Fala ilzam qoratin wales sapa lagi wong akeh amal kang lakoni. Sapa man bisa yati lan ngamal elek. Fala ilzam qoratin wales sapa lagi wong akeh amal kang lakoni sapa lagi asayati ing propro ngamal elek. Ila jaza ama kecuali piwalsi perkara kang ana sapa ngake ya amaluna iku nglakoni sapa ngake ing mah. Panane emis guru. Kecuali sepersis jazae saya. Di saking apikane pangeran nang ngamal apik ditulis 10 utawi pinten 700 pokoke 700. Nak ngamal elek niku ora dilipatno. Dados termasuk fadhile Allah teng umate Kanjeng Nabi niku nak kita ngamal apik, misale salat iku ditulis pinten? Dosa. Dosa ngantos 700 ngantos ila sab'imi adidifin ila atafin napa? Kasih. Tapi nak kowe ngamal elek niku ditulis sitok. Jadi misalnya kowe ngamal elek 10, ambek ngamal apik sitok mun pun. Tapi masalah ini ku Indonesia napa urusan pengiran ora iso matematika. Lan kula dikonco niku komentar ngeten, sakjane Gus Allah wis apian. Masalahe sitok. Ngamal elek ora usah ikhlas wis ditampa. Dikira iso misale zina nu, wah aku zina tapi ora ikhlas. Muga-muga ora ditampa, ora iso. Tetep ditampa. Ana lek ngamal apik ya bener ganjarane akeh, tapi syaratnya hari kok ngaji aku, syaratnya kan niat golek ilmu. Ora sekedar hindari napa Mas. Ada kan niati melaku-melaku, timbang nganggur aku ngaji, ada kan ini repot. Jadi, ya bener ngamal apik itu ditulis lipat-lipat, tapi ada syaratnya. Misalnya jelas gue ikhlas. Misalnya ikhlasnya rasa sempurna, ya lo manis yang sempurna. Ngamal elek, ditulis itu, tapi mesti ketompo. Problemnya kan mesti apa? Ketompo. Tapi nak taruh gue ya. Muka-muka yang agak tompo pisan. Gampang kan. Jadi soalnya ala akeh setipe sing akeh. Soal inal hasanat yudhibnas sayyi'at. Jadi soal enggak ngamal elek apik sesuai kesel dhewe elek pokoke. Nggih. Pokoke jelas nyata tak warai sampean. Tak warai madzhab Syadziliyah. Sampean anut yo kena, ora anut yo kena. Nek ora anut kebangetan ora. Cara madzhab Abdul Hasan Asy-Syadzili, wong ora oleh ngilingi elek. Sing wis kejadian yo wis anggap ae takdir. Kali sampean di masa lalu sing elek apa wis anggap ae lali takdir. Terus wong kon eling apike tok. Iku ngono tenan. Mulane tarekah Syadziliyah iku tarekah sing
ndadekno tiyang niku nyaman. Lane rata-rata tiyang alim niku selain melok toreko Naqsabandiyah niku toreko niku Syadziliyah. Ngeten misalnya. Oh iki rumono tenan iki. Kula terangno secara rasional sih. Kula sing jelas gak ada dalile. Misalnya ada orang ketika kuliah, ketika belajar, ketika diabad, ketika sudah pernah melakukan suatu dosa. Taruh saja dosanya itu kelas berat. Kemudian dia tobat. Ya entah zaman belajar, entah zaman kaya, entah zaman di kesempatan. Maksiat itu kan sebagai macam-macam. Kemudian dia tobat. Yang seperti itu taruh saja di Indonesia itu orang 1 juta. Rumah berapa? 1 juta. Gara-gara dia tobat kemudian jadi pengurus masjid atau mubalek atau ikut ormas tertentu yang menyuarakan kebaikan. Itu ada ulama-ulama sufi, sebaiknya dia itu lupa dosanya. Makanya itu ada perdebatan Abdul Qasim Al-Junaidi sama seorang pemuda. Ini rumah tenan, awas masalah paham. Dosa, berarti melintir wartawan. Ngaji kok nopo. Abdul Qasim Al-Junaidi ditanya, syaratnya orang tobat itu bagaimana? Kata beliau, karena beliau pas itu saja. Beliau bilang, Allah tansa dampak. Kamu harus jangan lupa dosa kamu. Hanya selalu eling dosa, gak ujub, gak takabur. Terus pemuda tadi itu menjawab, enggak, yang namanya tobat itu antan sadampak. Kamu harus lupa dosa kamu. Walhasil fagadahinen setelah terjadi dua dialek ini. Setelah terjadi dua dialek ini ternyata Abdul Qasim Al-Junaidi kemudian menyimpulkan, setelah saya pikir-pikir yang benar pemuda tadi bahwa syaratnya tobat itu melupakan apa? Dosa. Terus beliau meneruskan ketika fatwa. Ini mungkin ilmu saya agak aneh di depan sampean karena sampean mesti penggemar kalau tobat itu ingat dosa. Kebetulan dosa sampean saking besarnya kan susah dilupakan. Jadi kan angel kali ini. Mergo kegeden no. Jadi keton-keton terus. Wis keton-keton kadang kita pengen meneh, jadi malah angin lali gitu. Wis jujur ae biasa pangeran Ghafurur Rahim menangoni iku nerangno ilmu. Setelah pemuda tadi ngire jauh itu Pak Jafinen ini. Abdul Qasim berkesimpulan setelah saya menangan ternyata benar pemuda tadi. Fa inna zikral jafa fi halis sofa jafa. Kalau saya apal takbirin. Fa inna zikral jafa fi halis sofa jafa. Karena mengingat sesuatu yang teruk di saat Allah sudah membersihkan kamu adalah bentuk kekeruan yang lain. Ya bentuk kekeruan. Ya. Jadi misalnya contoh gampangnya. Saya punya orang tua. Biar rumah lagi saya punya orang tua. Kemudian orang tua saya tadi ngasih saya makan, ngasih saya tempat, ngasih saya uang jajan. Selama ini bertahun-tahun reputasi beliau ya begitu. Suatu saat saya 3 hari gak dikasih makan, gak dikasih uang jajan, terus dibentak-bentak. Terus kemudian pulih lagi, jadi baik lagi, normal lagi. Ketika normal lagi itu terus kamu nginget-nginget peristiwa 3 hari yang dibentak-bentak, yang tidak dikasih makan. Itu buruk sekali. Karena berarti kamu mengingat-ingat sisi nopo buruk. Padahal puluhan tahun baik-baik saja. Nah artinya begini. Semua yang terjadi di alam raya ini kersane Allah. Allah ngersakno kowe tahu salah, ya iku ya kersane Allah. Allah ngersakno kowe tahu maksiat, ya kersane Allah. Kemudian Allah ya saiki ngersakno sampean salat subuh, salat zuhur, ngaji, kadang istighfar yo nangis, istighosa yo nangis, macam-macam lah sing keren-keren niku. Terus kemudian Anda men eling dosane tok. Iku koyo orang regani pangeran. Wong pangeran saiki maringi apik kok kowe eling elek. Makanya kata Abu Qasim Al-Junaidi fa inna dzikras jafa fi halis sofa jafa. Mengingat masa keruh di saat Allah sudah menjadikan Anda ini menjadi keangkuhan tersendiri. Ini penting kalau aturaken. Itu sudah jelas itu ada teks itu di Risalah Al-Qusairiyah. Risalah Al-Qusairiyah itu masuk kitab Thariqah panduannya semua ulama. Berkak roh Risalah Al-Qusairiyah rapat ulama. Jadi syarat ulama Thariqah itu tahu ngaji sih tidak perlu Risalah
Al-Busyairiyah. Mana kejeneng kiai jenenge ki napa? Busyairi mergo tafaul kitab napa Risalah napa. Di situ karena semua mazhab ada, mazhabnya Abu Qasim, Sari Asaqati, Ma'ruf Al-Karhi, semua mazhab itu ada di situ. Mun iki rumono riyen. Mun itu aturan dalam ilmu tasawuf. Kemudian lalu cara melupakan dosa gimana? Caranya rasa dosa ku lalekno. Kowe istighol bi azamatillah. Saya ulang lagi ya. Anda istighol bi azamatillah. Kemudian dengan istighol itu dengan sendirinya dosa, perasaan berdosa itu hilang. Terus dosa dari masa lalu yang dihilangkan Allah. Jadi misalnya begini, Anda pernah maling misalnya, atau pernah apal. Nanti kalau ingat Allah itu jadi redaksinya gini. Alhamdulillah alladzi salamani minazina. Alhamdulillah alladzi salamani minas sariqah. Alhamdulillah alladzi salamani minal liwat. Dan seterusnya. Ya Allah, alhamdulillah. Zat sing sange rahmane nyelametno aku saking zina. Zat sing sange rahmane nyelametno aku sangka maling. Jadi yang kamu ingat ini apa? Terus di antara sifatnya Allah Ta'ala menyelamatkan Anda sekarang dari zina, dari maling. Paham sih kalau maksud? Dan itu Anda baru tobat yang benar. Karena di Quran hanya ada fadkuru wa hadzikron kasira. Orang-orang wong kon eling dosa. Sing ana kon eling Allah. Tak warai logika. Eling Allah sing tenanan. Nah di antara sifatnya Allah nyelametno kowe sangka dosa. Tapi karena eling dosa kan wiridan ngene. Lapo aku tau zina barang, lapo tau maling barang. Lha iku sanate konti wiridan kok model ngono iku. Paham ya? Lu paham tenan to terang to ora? Kena eling dosa berarti wiridan misale ngono ya, madhep kula. Lapo tau zina barang, lapo tau maling getun aku. Ora bakal tak baleni getun. Malaikat nulis wiridan opo kok model ini. Paham? Paham tenan to ora? Lah iya sing bener wiridane nyebut apa? Ya Allah, matur nuwun Gusti, jenengan nyelametno kula sing nate berdua sakniki kula pun sae. Jenengan maringi kula istighfar, maringi kula salat, maringi kula seneng kiai. Alhamdulillah Gusti jenengan slametno saking masa lalu. Kula nyuwun slametno teng masa depan. Lha iku wis bener eling Allah. Meskipun di antara Allah nyifati Allah nyelametno kowe sangka dosa. Tapi bener kowe sesuai perintah Allah fadkuru ala Allah, wazkuru wa dzikram. Ora ana ning Quran. Mulane kadang-kadang wong sufi ku goblok. Mergo wong sufi ora pati iso ngaji. Wong kudu eling dosane. Nek eling dosane ben gak ujug. Ora ana ning Quran wong kok kon eling dosa ana ning Quran fadkuru dzunubakum la'allakum tuflihun. Ora ana. Eling dosa nak mrote. Paham ya kalau maksud? Mulane ngaji butuh sanad. Terus riyen napa guru-guru kita niku gak nyuwun kitab nyuwun thariqah, ijazah thariqah. Terus minta ijazah thariqah. Terus kalian Sayyid Umar Sato itu KKS sing aran KKS Sayyid Abi Bakar Sato sing aran ya Anadut. Niku kowe ora usah thariqah. Cuma kowe kudu sinau kitab Ar-Risalah napa? Ini kula nu ada kitab Risalah Syariah, riyen mbah-mbah kula ngesinau Risalah Syariah. Di antarane ana dialek itu. Ya, terus ana dialek wong iku nak tau dosa. Iku ora oleh eling dosane, kon eling apa. Mergo sing ana syariat wong kon eling. Mulane wong nek sentuh Islam, dadi Islam. Wong dadi Islam berarti tau kafir zaman sahabat. Zina be kafir gede di dosane. Ora ana sahabat bakas kafir terus. Tapi domuni alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Laqad ja'at rusul rabbina. Dadi yo eling pangeran ya Allah matur nuwun Gusti jenengan maringi hidayat kula. Umpama ora ana jenengan kula rantuk. Misalnya dalam konteks kafir seperti itu, dalam konteks zina maling seperti alhamdulillah jenengan nyelametno kula saking zina saking maling. Umpama ora hidayat jenengan kula ora iso salat. Ya eling Allah. Meskipun di antara eling Allah itu Anda mensifati masa lalu Anda. Tapi kan orientasinya eling. Ya iku bener. Mohon yakin nggih. Mohon sampean saiki anu kula yakin nggih. Buat kamu jawab, dia yakin nggih. Oh yakin. Nah, itu yang jelas ada dalilnya. Sekarang yang ketiga ini dalil yang dibuat ulama. Saya ulang lagi, ini yang ketiga dalil yang dibuat ulama.
Dan itu kita pun harus percaya meskipun tidak ada Quran hadisnya, karena kita yakin ulama membuat dalil itu yang minal kitab wa sunnah pasti disarikan dari Quran dan misalnya saya tidak beda. Orang yang pernah dosa itu di Indonesia misalnya 2 juta ada enggak? Apa 100 juta sejumlah warga Indonesia? Tidak jawab mau? Ya, berapa mas? 2 juta kan. Mulai itu 2 juta, kalau dia tidak tahu dosa. Tidak, umat Islam di Indonesia itu berapa sih? Benar? Buatan 3 bulan itu berapa? Benar? Saya Islam kok 250 juta 220 juta. Wes. Yang calon mubalek sing dai biro, sing rototnya iso rontot. Ndak, anggap saja 2 juta. Berapa? Pirang persen kok dai? Misalnya sak kampung kene loro sangka penduduk 1000 berarti berapa? 1%. Berarti pinten ya, sangka 220. 2 juta. Oke, 2 juta itu rontok kiai misalnya. Kalau semua orang menahan diri tidak ngurusi masjid atau tidak dakwah atau tidak melakukan kebaikan hanya dengan alasan tahu dosa. Aku mau ngandani wong, aku dhewe tahu dosa. Aku mau ngurus masjid, aku dhewe tahu dosa. Awakku dhewe rong resik, mulane aku mau ngiyai, mau mulang. Berarti kita membatalkan 2 juta orang yang mestinya potensi dakwah. Sementara sing ape ngedar narkoba ora kepikiran gagal, ya ora kepikiran dosa. Sing ngedaro sidi porno ya ora kepikiran dosa. Sing ngedaro kemaksiatan ora kepikiran dosa. Mulane Imam Ghazali marah besar, semua ulama marah besar. Siapa yang mensyaratkan seorang kiai itu dai harus steril itu khawarij, gentul. Karena kalau itu disyaratkan, enggak ada mubalek, enggak ada dai, karena semua orang pasti pernah. Mau sombongnya Mustafa darah misalnya disong orang juta, ini sejumlah orang Islam. Rumah paham ya? Mulane Syekh Nawawi, Imam Nawawi sekarang muhadzab juga Syekh Nawawi, dia logika ngeten. Tapi kenapa ada ayat atak murunan nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum? Itu masalah ahli kita, bukan masalah kita. Kebaikan itu tanpa syarat sudah baik, tanpa berdasar masa lalu. Rumah lagi, kebaikan itu selalu baik tanpa berdasar nopo. Masalah. Misalnya ngeten. Ben waktu sudah motor tahu tiba, rumah tenan. Waktu sudah motor tahu tiba mergo gebut. Oke, tiba. Suatu saat tiba lagi mergo gak hati-hati ono jeglongan atau kepleset tiba. Berarti Anda punya masa lalu yang buruk, gak hati-hati akhirnya jatuh. 2 kali lagi, napa? Yang ketiga gara-gara kedelok cewek gak konsentrasi jatuh. Berarti sudah 3 kali. Keempat gara-gara ngelamun pikir hutang jatuh 4 kali. Oke. Apakah bisa saat Anda punya trauma jatuh? Ya jatuh kan kalau dalam konteks maksiat kan jatuh dalam maksiat. Berikut sono sepeda motor jatuh, kepleset. Terus gue mau nulung. Aku tahu jatuh. Mertua saya ke orang yang steril dari jatuh. Maka saya tidak perlu nolong orang. Itu logika goblok apa gendeng. Artinya malah nih cara Imam Abdul Hasan As-Sadili itu termasuk triknya setan. Sama lihat di Ihya. Termasuk triknya setan adalah mengingatkan seorang muslim ingat dosanya terus sehingga dia menutup diri dari semua kebaikan yang berpotensi dilakukan dianya karena mengingat dosanya masalah. Dan itu min wasa isi syaitan, itu termasuk was-wasin apa? Padahal kalau di logika secara analogi tadi, apa orang yang pernah melakukan kesalahan dalam naik sepeda motor, kemudian dia tidak perlu menolong ketika ada orang yang jatuh dari jatuh. Misalnya saya ke anak tiba ning ratan. Delalah sing roh pertama itu copet. Terus dia mendingin, copet aja nulungi anakku kowe ora bersih, ora oleh nglakoni barang apik. Kira-kira anak ditulungi copet pas tiba ning ratan, ki muni matur nuwun to. Apa kowe muni syarat sahnya menolong orang jatuh 1, tidak pernah mencopet, 2, tidak pernah zina, 3, tidak pernah dosa. Wah, ora ono wong nulung. Artinya kebaikan akan selalu baik apapun masa lalu Anda. Dakwah ilallah berjuang akan selalu baik apapun masa lalu kita. Tapi ngomong khawarij gaya agama dadi ruwet. Syarat kiai ora tau dosa, ora tau salah, ora tau ngene, ora tau ngene. Yo mati iku ora tau salah.
Mulane dawuh Nabi al-khawarij sarul khalqi wal khaliqah. Sing rusak umat kuwi wong khawarij. Wong khawarij itu wong sing gak mau menerima kesalahan manusia, gak mau menerima kekurangannya. Wong khusyuk-khusyuk. Dawuh Nabi nak salat ngalang-ali salate para sahabatku, nak poso ngalang-ali posone tapi tekelek kelakuane. Yang mulane sampean ngaji be ulama, ngaji be wong saleh kadang goblok. Saleh wae ora karu-karuan iki gobloke ora. Nane dari Imam Muslim sing aran Sahih Muslim. Kowe kudu percaya be ulama aja wong saleh. Wong saleh wajib dihormati, ra kena mbok gobloke ora karuan. Sampai Imam Muslim nyitir kata-kata lamnar solihin adzaba minhum fi syai'in adzaba minhum fil hadis. Aku rong delok wong saleh tukang bodoni kok bodoni ketika mengutip hadis. Ya ora niat bodoni tapi gara-gara ra ahline dadine bodoni. Nah, Imam Malik gawe luwih ekstrem meneh. Saya di Madinah ketemu 100 orang soleh semua. Kalau dipercaya ngelola Baitul Mal pasti tidak korupsi sama sekali. Terus ditanya sama Imam Malik, kenapa Anda tidak mengkaji hadis dari mereka? Laisu min ahli. Mereka orang soleh tapi gak roh ilmu blas. Tapi kita harus hormat ya, sama orang soleh harus hormat. Tapi kalau ilmu itu baru sama ulama karena mereka kadang tidak diperhitungkan. Ya jajal aku sama. Orang soleh atau ngaji, pengen orang masjid, sholat qobliyah, ba'diyah, puasane ngeduk. Terus sampean takoki. Mbak, sami-sami anak lanang kayak gitu. Itu warisane sepundi, Mbak? Ya wis padha-padha anak cung, wis padha wae. Padahal jelas cara Quran didakari mitu hadin. Stimul. Mengenai wonten kata-kata fasadun kabirun alimun mutahaddiku tapi wa akbaru min jahilun mutanasib. Dunia rusak ana wong alim tapi fasik. Luwih rusak meneh ana wong bodho tukang ibadah. Mergo wong bodho tukang ibadah nak fatwa itu dikira benar karena dia soleh padahal melingkar. Fatwane napa? Karena ada guyonan itu masyhur. Jadi ini penting kula aturaken. Kula baleni malih. Kalau Anda mensyaratkan seorang dai atau kiai atau ulama itu tidak punya masa lalu yang buruk atau semua masa lalunya steril, berarti Anda membatalkan 2 juta orang sing dakwah ilallah. Padahal dari 220 juta tadi yang dakwah yang bisa agama orang juta wong. Sementara pengedar narkoba maksiat berjuta-juta tanpa ada syarat. Sing dai butuh lisensi, wong menawa lisensi kok kemenang malah ruwet meneh wong ngono ae iku malah butuh lisensi sing lisensi ra mesti steril malah. Aneh-aneh wae. Mau dai kok butuh. Ya nak di ide ora aneh-aneh, nak go kegiatan dadi menteri ya Allah tapi ora aneh-aneh. Ya pantes-pantes mosok dari pejabat gak duwe ide kan ya lucu dadi gak ide nah. Ya tapi aneh wae, mosok ketika bulan ini terus mulan disemprit mana lisensinya. Lah sing lisensi, mulo lisensi semua kita pra iso apa? Ngono kayak lisensi. Wong sing modene bulet. Kula baleni malih. Dadi sing wajib wong Islam eling apa ora eling dosa. Nah eling apa benten rasane benten. Misalnya Anda punya masa lalu buruk. Terus ya Allah matur nuwun Gusti. Kalau saja tidak rahmat Engkau, maka saya tidak selamat dari dosa itu. Yang kamu puji itu kan Allah kan. Dan wiridan alhamdulillah alladzi hadana li hadza iku wiridan sing mesti diganjar pengira. Malaikat nyatete ya jelas. Karena kalimatnya jelas, sanate jelas, silsilah. Nah, tapi nak kowe mau ning jero kamar terus di masa lalu tahu nakal. Ya apa ngono tak lakon, getun. Ya Allah getun Mas. Kalimat ya Allah getun aku lopo tak lakon. Malaikat misi iki. Dikategori no misoi ra misoi wong. Dikategori no wiridan gak kalimat thayyibah. Bingung no.